E manera nos teleoyentenan por wak, nos tin bishita den studio. Un biaha mas, un placer di por tin e persona aki den studio. Wak, wak, wak. Esei ta, bueno, esei ta Jessy di Formacion Social. Na mi hisa e camera un tiki, Jessy. Bueno, of hala e mic un tiki fei bo cara pa. E banda aki ta bon? E otro banda? Aha, asina. Yes. Yes, pa nan por wak bo bon. Kon bai, Jessy? Kon ta ku bo? Bon, bon. Bon dia, Sí? Giselle. Ami ta mara. Ami ta bon, danki. I Giselle mes? Ami ta bon, super. Great, great, great. Ey, Jessy, promé ku tur kos, ta kuantu aña bo tin ku Formashon Sosial kaba? Hombo. Lo, hopi. Hopi. Nos start ku nan 2000, komienso di 2012. Dus awokinan nan ta 14. 14 aña. I e trayekto mes a kuminsá novèmber 2011. Dus e aña aki nos ta hasi 15 aña di eksistensia. Ah, nice. Sí, na Esei ta un kos novèmber. di selebrá. Korekto, sí, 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 Selebrá sí. pasobra ku formashon sosial ta un trayekto hopi, hopi importante. Ku manera bo sa ku a keda semper hopi close na nos kurason pasobra ku e formashon ku e ta duna, e posibilidatnan ku e ta duna hóbennan Ku por ta no sa kiko pa hasi, bo sa? Of of e posibilidat ke ta duna e mayornan ku tampoko no sa, bo sa? E ta algo hopi grandi i bunita. Bo ta bisa bo ta wak e kon e hobennan ta krese i en bèrdat manera Gisèle ta menshoná e e bo bisa e mayornan tambe kon kontento nan ta bira, kon orguyoso, bo sa semper te ora tin aktividat ku e mayornan ta erbij. Ay, ora bo ta wak esei tambe bo sa e emocion. Mi mes no cuanto aña, doesn't matter cuanto aña mi tin ta bezig, pero tur grupo bo ta haya bo toch ta bira emocional pareu cu Sí, nan. no? Sí, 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 mi sí, ta sí, pero imagina bunita, mi. correcto, sí, No, sí. y vooral, por ta bo por conta nos un rato pa esunnan cu no a tende di formacion social ainda, cual mi no por imagina mi, mirando cu e ta un trayecto cu ta existi tanto aña. Con e programa ta? Laga nos papia dje programa un biaha mas specialmente pa, bo sa, pa nos teleoyentenan cu por ta no conoce formacion social y pa ken e ta, ki edad, etcetera, etcetera. Sí, e trayecto ta formacion social of hopi bia riba e caya nos ta usa e afkorting tambe di Sociaal Vormingstraject, SVT. Ta un trayecto pa hobennan entre diesisiete te cu 25 aña. E ta un trayecto pa hobennan, it doesn't matter si ba bo bisa si bo si bo no a caba un scol of bo a caba scol of kisas bo no ta hañando trabou facil, bo kier un challenge nobo, kisas bo a haña bo tog cu problemanan di husticia of cualkier problema un modo di bisa y esaki ta un bon proyecto pa hobennan cu Mester merece un second chance, un modo di bisa. Y mester un direccion. Corecto, mester un direccion. E trayecto ta pa e hobennan pa duna nan disciplina, structura. Nan ta siña tambe traha hopi den team di mes semper unda cu bo bay bo tin cu traha cu hende. Tambe nan ta siña tambe conoce nan mes hopi bon tambe durante e trayecto. Traha riba hopi puntonan riba nan desaroyonan cu eigenlijk ta menos menos bon y falta mas ayuda den esaki mas y esunnan cu ta bayendo bon bo bisa e caracteristicanan cu ta bayendo bon reinforsa esainan tambe. E ta un trayecto di un aña largo pa cada grupo e ta hinca den dos parti e prome parti ta cuater luna cu e ta fase di training nos ta yam'e pasobra mayoria biaha e hobennan ta bay ta na kazerne. I nan ta bon koperashon tambe ku Aromil, ku Defensa Hulandes, ku ta nos partners tambe den e trayekto akinan. E kuater lunanan tambe, manera mi a menshoná, nan ta bai focus hopi riba e parti disiplina, struktura, nan ta traha hopi tambe den team, nan ta traha hopi riba nan mes tambe. Mi mes no solamente mi ta koordinador di trayekto, Pero mi ta traha social tambe, dus nan ta haña guia social, nan ta haña cursonan tambe pa nan mesun desaroyo, pa nan desaroyo di, bo bisa na e prome cuatro luna nan ta haña bijvoorbeeld karaktervorming, regulation training management, dus con pa bo por anda mas miho cu bo cu bo cu bo emocionnan, como pa kesei mas miho. Ora cu nan cabe cuatro luna nan ta sigui ocho luna cu nan ta core stage tres biaha pa siman. Anto e parti bunita ta semper mi ta buska stage plek a base di nan mesun interes. Okay. Dus esei ta pa mi ta hopi importante. Wak ki interes e hobennan tin, kiko nan ke siña. Si nan no sa, e ora nan nos ta sondia esei tambe i nos ta asta tin ora nos ta wak potencial di un hoben kisas ku e hoben mes no sta wak, dus nos ta pusha den un richting di un tipo di ofisio mo di bisa pa bin hasi esaki stage. I e di dos fase tur dje nan ta na kazerne pa e parti di sport of nan ta haña kurso tambe. Nan ta haña den e tweede fase bijvoorbeeld tambe rijles. Asina nos ta yuda e hobennan tambe pa tòg hal nan rijbewijs ora nan ta ku nos pa mayoria di e hobennan no tin rijbewijs. Hopi bon. Dus esei tambe e ta e ta wòrdu finansiá, esei ta e parti di Hulanda ku ta finansiá esaki. I un biaha pa siman nos ta nos tin bon koperashon tambe ku Enseñansa pa Empleo ku nos por usa lokalidat di nan i tambe tin ora nan dosentenan nos mes ta buska diferente kursonan tambe òf dosentenan asina e hobennan ta haña un biaha pa siman nan ta haña diferente kurso e por ta idiomanan, computer tambe budgeteren dus komo maneha bo plaka mas mihó. Cursonan den den nan mesun pa nan mesun desaroyo modo di bisa, customer service, leadership skills, presentation skills kan tambe ku a ta hopi importante, communication skills y aparte esei tambe e guia ta sigui henter un aña. Dus esei ta e partinan ku bo bisa e hoben ta haña tur esaki un aña largo, e hobennan no mester paga nada, tur kos ta gratuito. Net esei mi kier a bai puntra bo. E ta wòrdu finansiá dor di Hulanda un parti y Aruba tambe un parti. E parti bunita ta tambe ku e hóbennan ta haña algu, asta algu èkstra mo di bisa pa luna. Dus nan ta haña Dus manera un zakgeld, ban pone asina. Korekto, manera un zakgeld. Desde aña pasá na yüli nan nos a subi e salario tambe, awor nan ta haña 1060 florin. Pa luna? Pa luna. Esei di mes nos ta wak tambe. Pa partisipá, dus básikamente boso ta pagando e hóben pa ta pa forma parti di e trayekto di Formacion social. Correcto. Sa mi ta bisa hoy boso kiko, esaki ta algo unico cu na mundo mi kisa no ta haci esaki cu gobierno ta paga bo pa bo bay haci pa bo haya un estudio, pa bo haya un un si pa bo pa un bisa cursonan etcetera pa bo mes un bon. Dus as e gobierno ta gewoon solamente bin cu un proyecto pero aparte di esaki ta yuda bo financieramente tambe pa toch bo sa pa e hobennan tin toch algo pa por yega na unda nan mester ta. Ja. Dus eigenlijk nan no mester tin excuse cu juffrouw mi no tin cen pa mi yega na mi stage, nan ta haya mil Nan tin caminda di sesenta. drumi, cuminda, tur cos ta inclui. Correcto, e prome cuatro luna nan mas tanto nan ta full na kazerne, dus esey ta inclui tambe cu di mes nan ta semi un toch un tiki biba por ta tres luna nee un tiki nan ta mas tanto na kazerne, cu nan ta haya tur cos, cuminda, nan ta haya uniform di nos tambe, nan ta haya cats, boots. Nos ta hasta di laatste temponan hobennan ku nos ta bai hasta hiba nan pa chèk nan bista i si nan mester bril tambe nan ta haña esaki tambe. Dus all in all nos ta purba di take care di hobennan mas tantu posibel, mas bon posibel ora nan ta un aña largo bezig ku nos i di mes nos ta yuda nan tambe guia nan pa ora ku nan kaba kiko nan kier hasi. Mi tin ku bisa ku manera super orguyoso ta ku mi tin di laatste añanan ku mi tin varios hobennan ku a kaba SVT. Ku awor kinan tambe ta mi koleganan pasobra nan a yega den e oplei, nan a drenta den e opleiding militar. Wou, ah si, esei por, si bo tin mavo, korekto? Si bo tin mavo i delaster aña e grupo, grupo kinan ku ta bezig den seleksie, nos ta purbando di wak si hobennan ku kisas no a kaba un skol tòg por hasi seleksie, dus ya kaba mi tin hobennan ku a ta hasiendo seleksie ku a hasi SVT. E orinanan ku nan keda kla, si tur kos bai bon, nan ta haña un kontrakt si ku kazèrne ku durante tantu tempu nan mester tòg hal nan mavo, dus pero nan ta haña tòg e chèns di por hasi esaki, korekto. Dus pa pa nos rekapitulá e pida un rato ku ta hopi interesante pasobra tin hóbennan, tin barios i òf hopi hóben ku ta masha interesá den e aspekto militar na na Marinierskazerne ku lo kier forma parti di dje i i e eksigensia mínimo ta mavo. Korekto. Pero si bo no tin mavo bo ta drenta e trayekto aki di sociaal vormingstraject òf formashon sosial manera nos ta bis'é na papiamentu i esei mes ta un entrada Pa despues bo drenta porta un entrada. Porta, si. Sí, korekto. Sí, Pa bo bo mester drenta. mantené bo na ya kazèrne òf Arumil tin su selekties mas estrikto ku nos, pero si e nan ta wak tambe, nan ta ègt bisa tambe ku esaki nan ta usa nan komo un voortraject tambe. Ya. Algu promé pasobra tin di nan ainda kisas ta duda si nan ta kla pa bai Arumil òf no, i tambe e opleiding Arumil ta na Kòrsou. Dus ei tambe ta hasi un tiki verschil. Dus pa nan bo bisa ègt kumsa gustumá ku e sistema militar, nan ta preferá tin ora bin hasi SVT promé. Wak kon esaki ta, anto ègt si nan gusta ora nan ta di mes nan ta mas motivá pa bai opleiding militar. Pero mi tin ku bisa de laatste añanan nos tin hopi hobennan ku ta hasiendo e trayekto i ta ègt. Gusta e prome foral e prome fase, aunke ke ta dificil. Dificil, dus e prome cuatro lunanan den kazerne, esei nan ta gusta. Gusta, anto bo ta bisa cu e ta un momento nan toch tin ora nan ta pasa hopi dificil nan modo di bisa, pasobra cu ya e ta hopi fisico, hopi mental nan exigi di nan, pero bo ta wak cu ora cu nan caba of ora cu nan caba cu un oefening modo di bisa mes, Bo ta wak e e e e Orguyo. orguyo Sí, ku nan a claro. make nan Sí. bo bisa bo ta einan bo ta bo ta papia ku nan tambe ku bo sa bo mente ta hopi fuerte. Correcto. Anto once bo ke algo bo sa tur kos tur kos ta temporario. Sí. Pain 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 is temporary Sí. pero pride ta Cansancio tambe. forever. Sí, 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 correcto. sí, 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 sí. Sí, hopi great, hopi great. Ke men Formashon sosial ta paga bo 1060 florin pa luna. Korekto. Asta ora nan bai stage, korekto? Si, asta ora nan bai dos. Pa ful un aña. Korekto, pa 12 luna largo nan ta haña 1060 di mes. E hopi mester kumpli si, pasobra mi ta wak e komo un training pa mi pa trabou si bo no ta kumpli, si konstantemente bo ta bo ta bo ta afwezig, bo no ta mèld, bo no ta manda bo mes na reglanan di trayekto, e ora di mes bo por sinti esaki tòg un tiki den kompensashon. Pero si bo ta cumpli manera debe ser, tur final di luna e hoben ta haña 1060 florin. Y mi tin cu bisa cu mi ta super contento tambe cu e stage pleknan cu nos tin, tin di nan hopi aña caba cu nos ta bezig como di bisa, cu tambe tin ora ta toch contribui tambe un tiki cu e hoben. Dus ieder ta cu nan ta haña algo extra of si nan mester di nan pa un extra job e ora nan ta haña algo extra tambe. Dus esey ta yuda e hoben tambe ora nan bo sa toch un tiki incentive pa menen toch haci mas su best pasobra cu ya toch e ta hañando algo extra pa cu ora ta bezig cu stage. I nos ta wak tin ora tambe e situashon di hóben, no solamente bo no ke hasi bida fásil fásil pa nan, pero tòg bo ke purba di yuda nan pa tòg nan kabe trayekto. Bo ta wak tin ora nan. Un insentivo, no? Un insentivo pa kabe. Bo ta purba di match nan modo di bisa, no solamente nan interes, pero nan nan kapasidat tambe, pero tambe tin ora nan lokalidat, dus na unda nan ta biba. Si bo tin un hóben ta biba te pa ariba, mi ta bai manda un kaminda ku bo bisa bùs no ta pasa, si. Dus e ora nan bo ta bisa oke bo ta purba wak tòg unda e hóben ta biba, unda ta si unda ta biba un modo di bisa, anto bo ta purba plats e hóben i tambe bo ta purba wak e e e modo finansiero di e hóben, si bo ta bisa ku oke e hóben ègt mester un tiki ayuda mas ku e 1060 florin, bo ta pone un kaminda ku bo sa kisas e ta haña algu èkstra pa luna òf e ta haña tips, e tin chèns di haña tips etcetera, bo ta bisa bo ta yuda e hóben un tiki mas èkstra e ora nan pa un otro hóben ku kisas ta mas mihó na kas ku no mester di esei. Dus esei nos ta prueba di wak tambe orina kon pa match e e hoben mas miho na un stage. Awor ki tempo e trayekto nobo ta bay kuminsá? E trayekto dje aña aki? E aña aki nan nos ta kuminsá 24 augustus nos ta bezig ku un grupo pa start ku un grupo anto esei ta bay bira un grupo di mucha homber. Máksimo 25 tòg? Máksimo 25 si, pero pa inskripshon no tin no tin un máksimo, korekto, pasobra nos tin un seleksie prosedura tambe. Dus e hobennan no ta solamente inscribí, pero nan tin ku hasi diferente aktividatnan, por ehemplo un tèst médiko, esei tin ku sali bon, dòkter tin ku kere goed. Tambe nan tin ku hasi un spòrttèst, esei ta gewoon pa nos wak kon e kondishon ta, un kombersashon ku ku mi mes persona, un trahadó soshal, pa asina nos tin tòg un tiki informashon di e hoben wak si e hoben nos por hinka e hoben òf no den e grupo. I bo bisa tur eseinan ta pasando eigenlijk ya kaba, desde pa di luna kaba. I e otro siman eigenlijk nos ta sera inskripshon tambe, dus si tin hobennan e fonan, òf mayornan, òf famianan ku tin un hoben ku ta kai entre diesisiete ku bintisinku aña, ku bo ta wak ku e hobennan no ta hasiendo nada, òf nan mester mas disiplina, nan mester mas algu mas èkstra òf un challenge. No hesitá di kontakta nos mas pronto ku ta posibel, pasobra ya nos ta bai sera inskripshon. Anto ta jammer ta si e instrukshon sera, anto korekto. Pasobra e ta un biaha pa aña, por sierto. Un biaha pa aña, si. Once no start bo no Bo yu, bo subrino of of un mucha homber ku bo konosé, ku bo tin kariño p'e, esaki ta su oportunidat. Unda nan por kontakto bo, Jessy? Bis'é poko a poko. Si. Via WhatsApp tin ora ta mas fásil, e ta 564 5339. Ripití atrobe. Ripití, 564 5339. Ok, esei ta e number di WhatsApp di Formashon Sosial. Kaminda bo por WhatsApp Jessy i bo ta haya tur informashon. Pero. Korekto. Nos tin Facebook page tambe, Formashon Sosial streepje SVT, einan tambe orina nan por. Por inbox. Por inbox òf via di nos number di ofisina 522 5352. Esei ta na kazèrna, nos ofisina ta na kazèrna mes. 522 52 a 53 52. Si, òf si no por yama kazèrna ta ta puntra pa biro di SVT, anto nan ta connect bo dor. I tambe nos tin un email adrès ku ta info punt formashonsocial at gmail dot com. Forma, formashon bo ta skibié C-I-O-N? Korekto, Ok. si. Dus e ta info at formacionsocial. At gmail dot com. At gmail dot com. Ok. Alright. Ba skuché, esei ta e number di telefon. Number di WhatsApp, e Facebook page, e email. E trayecto ta cuminsa na augustus y ya nan ta tumando registracion caba. Corda cu e cupo ta limita, dus lo no tin un un capa, un maximo pa inscripcion dor cu tin cu pasa dor di un trayecto, chekeo di di salú y chekeo físico, etcétera, etcétera. Pero despues ta yega un momento cu bintisinco so ta wordo selecciona. Correcto, bintisinco hoben. Ya. Alright. Jessy, un biaha mas invitacion na bo. Invita tur pueblo di Aruba cu ta den sintonia, mama, tanta, of e propio hoben, tata, tur pa. Bo sa pa si nan ta deseá e trayekto aki pa nan yu, pa kontak bo. Sí, da, na promé lugá danki Gisette un biaha mas pa nos por ta den bo programa. Semper, bo mesa, manera mi a bisa bo semper e ta un trayekto ku keda hopi serka di nos kurason, ku hopi kariño. Masha danki p'esei, apresiá esei masha hopi mes. Sí, manera Gisette a menshoná, esaki ta un trayekto hopi bon, manera awor sa mi no a menshoná esaki, nos ta bai bisa ta bai ta Haciendo diescinco aña haciendo trayecto, mi tin cu bisa un proyecto super exitoso. Durante añanan nos a wak hopi hobennan, nos a nos a rond af binti grupo caba, no pardon, diesnuebe grupo caba di mucha homber, nos tin hasta dos grupo di mucha muher cu nos a rond af. Dus en total nos tin mas cu shin algo hoben cu nos a yuda, esey ta inclui e hobennan cu a caba full, pero bo ta bisa tin ora hobennan ta caba, no ta caba full e trayecto pero toch bo ta wak un cambionan den nan. Dus e orinanan no hesitá di tuma kontakto mas pronto ku ta posibel ku nos. Dus e di hóbennan i fonan entre diesshete ku bintisinku aña ku kisas no ta hasiendo nada, ku no tin un trabou, no tin un vishon pa futuro, kisas tòg tambe a bai den mal kaminda òf tin kalke problema e orinanan. Esaki ta un bon proyekto pa e hóbennan i orinanan pa yuda nan. Dus mayornan tambe, si bo tin un hóben na kas ku no ta hasiendo nada, Tambe ta bisa mayornan si hopi mes kisas no tin hopi interes di stres'é pa nos na kazèrne. A nos mes ta papia ku e hóben, splik'é bon duidelijk pasobra tin ora nan no sa presis kiko ta òf nan ta tende riba kaya. Dus e ta wòrdu, e ta haña tur informashonnan ku ta hopi importante for di nos mes un modo di bisa di e trayekto. Ku e orinanan nan sa kiko nan kiko nan por spera di ora ku nan apliká. Dus e orinanan no hesitá di tuma kontakto ku nos mas pronto ku ta posibel pasobra nos ta bai sera e inskripshon i ta yama ta. Kiko ta e deadline? Nos tin te di un di yüni pa por inskribí ainda. Te un di yüni. Ah, un djis. Otro siman kaba, de fakto. Pasobra manera a menshoná tur e aktividatnan tin ku tuma lugá pa orinanan nos ki nos tin e grupo e orinanan kla pa kumsa augustus pasobra e ta ful un proseso pa e hobennan manera menshoná ta haña tur kos for di nos e parti di logistiek tur eseinan e bestellingnan ku tin ku wòrdu hasí Claro, pa uniform pa tur e koni si pa tur uniform pa tur loke e hobennan ta haña pa e trayekto nos mester nos tin tur informashonnan di e hobennan pa asina nos por sta di grupo bintikuater di augustus. Dus atrobe mayornan òf hobennan ku ta entre diesshete te ku bintisinku aña Tuma kontakto mas pronto ku ta posibel ku nos pa asina kumsa ku e proseso di inskribishon. Anto i vooral e hobennan den sintonia bo tin e interes pa join Arumil, esaki ta un di e entradanan, un di e formanan ku bo lo por wordo selekshoná pa drenta e proseso pa yega den Arumil. Sí, korekto. Pasobra ya kaba bijvoorbeeld nan ya kaba ta bezig ku nan selekshon, augustus nan ta bayendo Kòrsou kaba mo di bisa. Ami mes tin tres hoben, si mi no ta ekiboká, tres hoben di grupo awokinan ta bezig ku e seleksie. Nice. Otro hobennan tambe ku tabata den un otro gruponan bieunan tambe ta bezig awoki ainda ku e seleksie. Dus mi ta mi ta in espera anto hoop positivo pa nan tambe lukt pa e orenanan bai augustus Kòrsou. Pero esaki ta un bon oportunidat pasobra nos ta kumsa augustus. Bo ta haña un par di lunanan pa kumsa i a kaba drenta den e sistema kiko ta bida militar. Si mi no ta ekiboká mayoria e biaha final di aña Arumil ta habri su inskripshon pa e otro aña e sigui aña siguiente. Dus hobennan si bo no ta hasiendo nada bo tin un interes pa e Arumil anto bo no a logra pa e seleksie pa ku ta kumsa augustus awokinanan bin SVT bin try out bin haña mas motivashon e orinanan pa drenta den e hasi inskripshon tambe pa Arumil i asina ki ora aña bòlter Bo tambe ta good to go e orina na Kòrsou pa bai kumsa ku e opleiding di Arumil. Korekto, korekto. I bo ta wòrdu pagá. I bo ta wòrdu pagá. I bo ta haña kurso, bo ta haña. No, mihó no por, no? Mihó no por. Korektamente, si, si, si. No, e Jessy, hopi, hopi éksito. Dus para bon, deadline ta prome di juni. Ripiti bo number di WhatsApp sikier un rato. Si, e WhatsApp ta 564 5339. Mi ta bisa semper esei ta parti e modo di komuniká ku nos mas fásil, pasobra ora nan ya kaba bo ta dis manda un WhatsApp, manda bo informashonnan, nòmber, adrès, numbernan di kontakto, preferibel mas number pasobra tin ora numbernan ta kambia, email adrès. Ta asina nos ta tuma kontakto ku bo mas pronto ku ta posibel pa e orina nan nos bo hasi nos hasi un afsprak asina ku bo kum bin kazèrna bo kumsa ku e intakegesprek. Bo sa ku tempo mi tabata studia na Merka, nos a bai un weekend na un kazèrna. E tabata parti di e skol, dus aktividat di skol. Anto bo por a sign up, anto nos a sign up. Tabata Glembert, ami, un par di amiga mas, Gina, anyway, nos, Ralph. Randall, anyway, nos ta un gang, nos a bai. Den kazerna, anto, ya, a nos a kere ku ta, bo sa? Ah, nos ta bai sali un weekend fi skol, bo ta komprende? Pasobra nos ta biba na skol. Luga, nan ta lanta bo kuater ora mainta, bo tin ku baña, awa friu. Esei ta tempu ku mi a siña rock climbing i kon pa baha bek e kabuya, no. Dus, ami semper haña masha interesante mes i. I mi sa di formashon sosial ku e ta, bo sa bo bo ta bai den den mondi ku e hóbennan pa siña survival skills. E ta e ta hopi leuk, hopi great. E ta algu super úniko ku e hóbennan ta haña un chèns pa hasi. Bo bisa algu ku nunka nan ta pensa ku nan lo ke hasi den nan bida nan ta hasi. Nan ta siña hopi kos, siña hopi di nan mes tambe. Bo bisa pasa den límite ku nan nan ta hasi kosnan ku nunka nan no a kere ku nan lo hou hou e vòl òf make it. Sí. Manera Gisa ta menshoná, e ta un, e ta un eksperensia úniko. Sí. Mi sa sigur ku mi sa topa hóbennan ku dies aña pasá a hasi trayekto ainda ta rekordá bo bisa e momentunan ku nan a pasa den dje. Kiko tur nan a hasi den SVT ora ku nan tabata bezig ku nos. Hopi great, hopi great. Yes. Well, Jessie, masha, masha danki mes pa e bishita. Masha danki. Un biaha mas hopi, hopi éksito pa bo. Yes. I ku e trayekto ku bo mesa ta bintisinko hóben ku bo tin bou di bo enkargo. Korekto, E ta un responsabilidat hopi grandi, pero bo tin diesinku, dieskuater aña ta hasié, korekto? Korekto. Dieskuater aña ta hasié, ke men un mihó guia bo yunan no por haya. Esei ta e bèrdat. Pueblo di Aruba, esei ta ta Jessy, Jessy Ras, by the way, Jessy Ras.